Shalom Église. Shalom Église. Shalom Église. Shalom Kirche. Est-ce que nous sommes là? Seid ihr da? Est-ce qu'il y a des gens qui aiment la parole? Gibt es Leute, die das Wort lieben? Si nous aimons la parole, nous Wenn wir das applaudissons Wort très lieben, fort le roi des rois. Dann klatschen wir stark für den Herrn. Applaudissons très fort le roi des rois. Le roi des Klatschen rois. für den Herrn. Ok. Okay. J'aimerais que nous puissions nous mettre debout. Ich möchte, dass wir uns erheben. Nous voulons lire la portion de l'écriture. Wir werden das Wort Gottes gemeinsam lesen. Dommage que le temps nous fait défaut, Auch wenn uns leider die Zeit ein bisschen davon parce que je vois encore dans le cœur des gens cette volonté de louer le Seigneur. Ich sehe noch in den Herzen der Leute, dass sie den Herrn loben wollen. Mais nous sommes limités par le Aber temps. leider sind wir begrenzt durch die Zeit. Alors j'aimerais que nous prenions nos Bibles Ich möchte, dass wir unsere Bibel nehmen. dans le livre d'Ésaïe 43. In Jesaja, Ésaïe 43, le verset 19. Vers 19. C'est là où je tirais mon thème de ce matin. Ésaïe 43, Jesaja 43, le verset 19. Vers 19. Je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui a une bonne version française. Ich weiß nicht, ob jemand eine gute Übersetzung auf Französisch hat. Ésaïe 43, le verset 19. Amen. Amen. Le Ésaïe 43, le verset 19. La parole de Dieu dit, voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Alléluia. Parole du Seigneur. Nous applaudissons très fort le roi des rois. Alléluia. Oui, si on peut lire aussi en allemand, parce qu'on est en Allemagne, donc Yeah. lisez en allemand. Ésaïe 43, le verset 19. Jesaja 43, Vers 19. Ich lese im Namen des Herrn. Schaut nach vorne, denn ich will etwas Neues tun. Es hat schon begonnen. Habt ihr es noch nicht gemerkt? Durch die Wüste will ich eine Straße bauen. Flüsse sollen in der öden Gegend fließen. Amen. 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 Nous pouvons nous asseoir. Ihr dürft euch setzen. Vous savez, le dimanche passé, Ihr wisst, letzten Sonntag, vous m'avez trompé. ihr habt mich getäuscht. Vous m'avez trompé le dimanche passé. Ihr habt mich getäuscht letzten J'avais Sonntag. posé la question de savoir quel était le thème de l'année. Ich habe euch gefragt, was das Thema des Jahres ist. Je ne sais pas qu'est-ce que vous avez répondu. Ich weiß nicht, was ihr nochmal geantwortet habt. Qui peut répondre? Kann jemand antworten? Quel est le thème de cette année ici? Was ist das Thema des heutigen Jahres? C'est rangé ici. Ihr dürft Dis-moi, einmal. quel est le thème de cette année? Écoutons. Das Jahr der Neuanfänge und des Beeinflussung. Traduisez en français. Attends. Traduisez en français. Elle a été trop rapide, je n'ai même pas compris, je n'ai même pas écouté. Traduis en français ce qu'elle a dit. Mets-toi debout, ma soeur, ma fille. Le thème de cette année, c'est quoi? Das Jahr der Neuanfänge und der Beeinflussung. C'est bien clair. Ja, es ist klar. On me parle en français. La saison, Parce que moi, je ne connais pas ce qu'il dit là. la saison du Je nouveau n'entends rien parce commencement. que. Alléluia. Amen. Et qui peut me dire ça en français maintenant? En bon français. Kann mir das jemand La saison du nouveau commencement et de l'impact. Alléluia. Donc le thème était la saison du nouveau commencement et de l'impact. Amen. Mais la fois passée, j'ai entendu parler du nouveau commencement et de l'impact. Je n'ai pas vu le mot saison. Et gloire à Dieu, l'ancien Georges m'avait envoyé une lettre ce matin, Also, hier la nuit, ja, Papa, George hat mir dann gestern das pour Thema me nochmal donner geschickt, exactement le thème de l'année. mir exakt das Thema zu nennen. Alors was tout jedes ce que Jahr j'avais hatte. préparé la semaine, Also was ich die Woche vorbereitet hatte, j'ai bouleversé, das habe ich, das j'ai habe ich pris zur Seite l'idée de getan. notre frère. Ich habe die Idee unseres Bruders genommen. C'est pourquoi je donnais comme sous-thème Deswegen gebe ich euch als Unterthema, les actions de Dieu dans la nouvelle saison. also die Taten Gottes im Neuanfang Gottes. Ma sous-thème, c'est les actions de Dieu Die dans la Aktion nouvelle Gottes. saison. Im neuen Jahr. Alléluia. Alors, je vais commencer d'abord par définir ce qu'on appelle saison.
Ich möchte jetzt mal definieren, was Saison heißt. La saison, en quelque Saison sorte, heißt, c'est une époque de l'année ist ein bestimmtes Jahr, qui est définie par plusieurs différentes sortes de événements. die begleitet worden ist durch viele Unterschiede in dem Jahr. Ou une période de l'année Oder auch eine Periode im Jahr, marquée par quelque chose de particulier. die vielleicht beeinflusst worden ist durch eine ganz bestimmte Sache. Donc la saison, Also die Saison, c'est une période de l'année es ist eine Periode des Jahres, qui est marquée die beeinflusst worden par ist quelques points particuliers. durch gewisse Punkte. Donc pour cette saison, Also für diese Saison, in der il y a wir des sind, choses que Dieu va faire particulièrement pour toi. gibt es gewisse Dinge, die Gott für dich besonders tun will. Ce que Dieu va faire pour moi Das, was für mich tun wird, sera différent de ce que Dieu va faire pour ma fille. ist anders als das, was für meine Tochter tun wird. Donc Dieu va nous visiter d'une manière particulière. Der Herr wird uns besuchen auf eine ganz besondere Weise. C'est pourquoi n'enviez pas l'autre. Deswegen seid nicht eifersüchtig auf die Les anderen. bénédictions sont différentes. Die Segnungen sind unterschiedlich. Dieu fait grâce à celui qui veut. Der Herr gibt Gnade an dem er will. Dieu fait grâce à celui qui l'aime. Der Herr gibt Gnade, den er liebt. Donc ta façon même de dire Amen, Also deine Art und Weise, wie du Amen sagst, ça va te donner de la bénédiction. kann dir auch eine Ta Segnung façon même de dire Amen, geben. Wie du Amen c'est sagst, ça qui va influencer ta vie. kann auch dein Leben beeinflussen. Parce que chaque saison Weil jede Saison a une influence dans la vie de quelqu'un. ist ein gewisser Einfluss auf jemanden. Vous verrez qu'en Afrique, on a deux saisons. In Afrika haben wir zwei Saisons, zwei Zeiträume. La saison de pluie Wir haben die et Regenzeit la saison sèche. und wir haben die Peut-être que vous avez Trockenzeit. oublié. Vielleicht habt ihr es ja Vous qui vergessen. avez fait 50 ans ici en Europe. Ici. Ihr habt ja schon 30 Jahre in Alléluia. Deutschland. Mais je te dis, papa, Aber ich sage euch, oh, vous l'avez pas oublié. ihr habt es nicht vergessen. Et en Europe, il y a combien de saisons? Ah, Und il hier y in a des gens Deutschland, qui wie vont viele dire 3 Saisons saisons. gibt Hein. es? Die anderen sagen 3 Saisons. En Europe, il y a 4 saisons. Es gibt 4 Jahreszeiten. Donc, les réalités de l'Afrique Also die Realität ne sont Afrikas pas les réalités de l'Europe. ist nicht die in Europa. Chaque continent, Jedes Kontinent, chaque partie du monde jeder Teil der Welt a une réalité vis-à-vis de l'autre. hat eine andere Realität als die der C'est anderen. pourquoi dans le Isaïe que nous avons lu, Deswegen in Jesaja, das wir gelesen la Bible haben, nous dit die ceci, Bibel sagt que uns, Dieu veut faire quelque chose de nouveau. der Herr will etwas Neues beginnen. Quand je lisais ce verset, Wo ich den Vers gelesen je me suis dit, habe, mais il a déjà fait ou il fera encore? hat er das schon getan oder wird das noch tun? Mais Dieu fait toujours de bonnes choses. Aber der Herr tut immer Neues und Gutes. Alléluia. Amen. Mais quand je commençais à expliquer, à méditer sur ce verset, Wo ich dann angefangen habe, diesen Vers zu meditieren, il y a une partie qui m'était vraiment intéressante. gab es wirklich einen Teil, das mich wirklich sehr interessiert hat. Il a dit ceci, Es hat je gesagt, mettrai le chemin dans les déserts. durch die Wüste will ich eine Straße bauen. Chose qui est impossible. Eine Sache, die einfach unmöglich ist. Dans les déserts, In der Wüste on ne peut pas avoir des autoroutes. Hein. gibt es keine Autobahn. Dans les déserts, In der Wüste on ne peut pas avoir de grands chemins. gibt es keine großen Wege, Parce que le désert est vide. weil die Wüste einfach leer ist. Le désert est aride. Die Wüste ist trocken. Alléluia. Amen. Donc le désert est différent de la savane. Merci. Die Wüste ist anders als vielleicht im Wald. Mais Dieu dit que moi, Dieu, je ferai Aber er sagt, in dem Wort steht, ich Gott le werde chemin dans les das tun. déserts. Einen Weg bereiten in der Wüste. Cela veut dire qu'il y a quelque chose de nouveau Das heißt, es ist etwas que Neues, was toi tu ne beginnt. comprends pas, Das, was du noch nicht que moi je ne verstehst. comprends Das, pas, was ich nicht que Dieu verstehe. veut faire pour ta vie. Was der Herr in deinem Leben Alléluia. tun möchte. Ta vie est entre les mains de Dieu. Dein Leben liegt in der Hand Gottes. Dieu peut opérer de grandes choses dans ta vie. Und der Herr kann wunderbare Dinge tun. in Dieu deinem peut Leben. faire de grandes choses dans ta vie Er kann große Dinge tun in deinem qui Leben, va t'étonner. die dich erstaunen Mais werden. pour Dieu, Aber für Gott, Dieu ne s'étonne pas. der erstaunt nicht. Der C'est ist nous, nicht erstaunt. les hommes, qui Es s'étonnons. sind wir Menschen, die erstaunen. Quand je vois mon frère Wenn ich, être béni, wenn ich meinen Bruder sehe, wie er je gesegnet dis, mais wird, lui qui était avec moi ici, dann sage ich mir auch, der war mais doch comment bei il est mir. devenu comme ça? Wie ist er denn so geworden, wie er geworden Tu ist? compares l'ami ou le prochain qui est à côté de toi par rapport à toi. Du vergleichst denn deinen Nachbarn so wie du. Mais Dieu wie du bénit bist. ce qu'il veut. Aber der Herr tut das, was er Au möchte. moment où il veut, Und wenn er es möchte, dans la saison où il veut, in der Saison, in der dans es l'année où il veut. und im Jahr, Et der pour ça, es cette saison, deswegen ist Dieu fera diese une Saison, chose nouvelle dans ta vie. wird etwas Neues beginnen in Cette deinem Leben. saison, Diese Jahreszeit
Zeit. Nzambe akokamwisa yo. Der Herr wird dich erstaunen. Banguna na yo Deine Feinde, bakoya kofukamela yo. sie werden sich beugen vor dir. Balobi oza na Nzambe ya solo. Die werden sagen, dass du einen wahrhaftigen Gott Ils diront hast. que tu as un Dieu véritable. Sie werden sagen, dass du einen wahrhaftigen Gott Parce que hast. ce que Dieu fera de toi Weil Gott, was er mit dir machen wird, sera dans les informations de l'Allemagne, wird in Informationen in Deutschland sein en Suisse. oder in der On en Schweiz. parlera. Und man wird darüber sprechen. On en parlera. Man wird darüber sprechen. Parce que tu n'es pas n'importe qui. Weil du nicht irgendwer bist. Mais tu ne te connais pas. Weil du dich selbst nicht kennst. C'est pourquoi tu dois te connaître. Deswegen musst du dich kennen. Quand Dieu fait des choses nouvelles dans ta vie, Wenn der Herr etwas Neues mit dir beginnt, peut-être ça peut te rendre fou. das wird dich vielleicht verrückt machen können. C'est pourquoi aujourd'hui, beaucoup de gens, Deswegen gibt es viele Leute, s'ils sont bénis, die gesegnet worden sind, s'ils ne savent pas gérer la bénédiction, wenn sie diese Segnung nicht, wenn sie nicht damit umgehen können, ils vont même fuir l'église. dann werden sie sogar vielleicht aus der Kirche fliehen. Pour venir à l'église, Um in die Kirche zu il kommen, va commencer à demander des excuses. werden sie erstmal Entschuldigung sagen. Tu sais, j'ai beaucoup à faire. Ich habe wirklich so viel zu Avec les grands frères, tun. j'ai beaucoup à faire. Ich habe wirklich sehr, sehr viel zu Je n'ai pas le tun. temps de venir à l'église. Ich habe keine Zeit in die Mais Kirche. avant, il venait à l'église. Aber davor ist er in die Kirche gekommen. Alléluia. Amen. Quand il était Mutuoyo, Da wo er noch ein Nichts war, quand il était encore Mutuwana, wenn er wo er noch ein Nichts war, tu comprends ce que je dis moi? oui Papa, Est-ce que vous comprenez ce qu'il dit? Amen. Quand il était Mutuwana, war ein Nichts. quand il était Mutuoyo, Aber, das sagt man nicht auf like, Deutsch. Alléluia. Quand il était n'importe qui, Er war irgendjemand. quand il était Er rien, war nichts. quand il était nul, Er war nichts. il était le premier à venir à l'église. War der Erste, der in die Kirche gekommen C'est lui-même ist. qui a rangé le banc ici. Er hat sogar die Bänke aufgeräumt. Mais quand il est béni, Aber wo er dann gesegnet il worden est rare à ist, l'église. dann ist er sehr, sehr selten in der Kirche. Il faut l'appeler maintenant pour venir à Dann l'église. musst du ihn anrufen, damit er in die Kirche kommt. C'est pourquoi Dieu, des fois, Deswegen ist manchmal il Gott, attrape la bénédiction dann nimmt er die Segnung wieder pour zurück, te travailler d'abord, damit er dich nochmal pour te an dir façonner d'abord, arbeitet, damit er pour nochmal te dich former formt, encore. damit er nochmal eine Form gibt. Parce que quand tu n'es pas encore formé, Denn wenn du noch nicht geformt bist, la bénédiction peut se dérouter. kann die Segnung dich auf den falschen Weg bringen. La bénédiction peut te dérouter. Die Segnung kann dich von dem falschen Weg bringen. Alléluia. Amen. Dieu dit, je ferai un chemin dans le désert. Gott sagt, er wird in der Wüste eine Straße bauen. Tout ce qui est impossible pour l'homme Das, was für den Menschen unmöglich ist, est possible pour Dieu. ist möglich für den Herrn. Aujourd'hui, nous nous voyons comme ça. Heute sehen wir uns so, Mais il y a des ministres parmi nous. aber es gibt Minister unter uns. Il y a des ministres parmi nous Es ici. gibt Minister unter uns. Il y a des gens qui seront élevés dans une grande dimension. Es gibt Leute, die erhoben werden auf eine ganz andere Dimension. Mais tu ne les vois pas. Aber du siehst sie Tu ne les nicht. considères pas. Du wertschätzt sie C'est parce que nicht, tu n'as pas les yeux spirituels. weil du die spirituellen Augen nicht Quand hast. tu as les yeux spirituels, Wenn du die Augen eines tu Spirituellen vas hast, commencer à saluer celui qui est à côté de toi d'une manière très polie. du wirst jemanden begrüßen mit viel Demut. Parce que le spirituel qui est caché en lui, Weil der Spirituelle verbunden ist in ihm und in ihm tu diras versteckt que ce n'est ist. pas n'importe qui celui-là. Und du siehst, dass er nicht irgendjemand Ne ist. le voyez pas comme ça. Seh ihn nicht so, wie er ist. Ce n'est pas n'importe Es qui. ist nicht C'est irgendjemand. quelqu'un qui est élevé d'une manière haute. Es ist jemand, der Puissante. erhoben worden ist, auf eine ganz andere Art und Weise. Mais comme nous entrons dans une même porte, Aber wir durch dieselbe Tür reinkommen nous sortons dans une même porte, und durch dieselbe Tür hinausgehen, on est tous égaux. sind wir alle gleich. Mais on est différents les uns des Aber wir autres. sind alle unterschiedlich. Parce que Dieu déverse sa grâce à celui qu'il veut. Weil der Herr seine Gnade über den tut, den er möchte. C'est pourquoi cette saison, Deswegen ist diese Saison, Dieu fera une chose qui va étonner le monde. verdammt, er wird etwas tun, was die Welt erstaunen wird. Ta façon de dire Amen, c'est ça qui va t'élever aussi. Deine Art und Weise, wie du Amen sagst, wird dich auch erheben. Dieu fera de toi une femme glorieuse. Der Herr wird aus dir eine Frau machen, die Dieu wertvoll fera de ist. toi un homme puissant. Er wird aus dir einen Parce kraftvollen que tu Mann n'es pas n'importe qui. machen, weil du nicht irgendjemand bist. Le monde va s'étonner. Die Welt wird sich erstaunen. Les gens vont Die s'étonner. Menschen werden Mais Dieu staunen. ne s'étonne pas. Aber der Herr wird nicht Parce qu'il te staunen, connaît. weil er dich kennt. Et deuxième chose, il a dit ceci. Und die zweite Sache, die er sagt, Dans cette nouvelle saison, in der neuen Saison, Dieu veut arroser la terre. er wird die Erde begießen. Donc il fera de fleuves dans le désert. Er wird einen Fluss in der Wüste bauen. Alors que Oder dans le désert, il n'y a pas d'eau. in der Wüste gibt es kein Wasser. Quand vous demandez les géographes, ils vous diront que Wenn dans die le désert, il n'y a pas d'eau. werden die sagen, in der Wüste gibt es kein Wasser. Quand on te met dans le désert, Wenn man dich in die
Wüste c'est pour tut, aller souffrir. dann ist es da, um das C'est pour aller Zweifeln, mourir. um dort zu sterben. Mais là où les gens disent que tu vas mourir, Aber da, wo die Leute sagen, du wirst Dieu dit que sterben, tu ne mourras pas. der Herr sagt, du wirst Alléluia. Là où les gens te disent que tu vas Wo mourir, die Leute sagen, du wirst dort sterben, Dieu dit que tu ne mourras pas. der Herr sagt, du Parce que wirst dort celui sterben. qui est avec Dieu, Weil der mit Gott il ist, est différent de celui qui est seul. der ist anders als der alleine ist. Ne t'étonne pas, bien-aimé. Seid nicht erstaunt, Si demain Dieu te lève dans une grande dimension, wenn der Herr dich erhebt in einer neuen Dimension, parce qu'il se souvient de ton travail. weil er sich an deine Arbeit Il erinnert, se die du souvient getan de ce hast. que tu fais. Der erinnert sich an das, was du getan hast. Moi, je suis fier de ce que moi je suis. Ich bin sehr stolz auf das, was ich bin, Parce que je sais que j'ai commencé à servir l'Éternel weil ich weiß, dass ich den Herrn gedient habe, d'un âge très petit. mit sehr jung. Alors tout ce que je fais, Also alles, was ich getan Dieu habe, doit se souvenir de ça. der Herr muss sich daran erinnern. Alléluia. Amen. Les sacrifices ne meurent jamais. Die Opfer, die du getan hast, werden nie Tout ce que einmal tu so fais sein. comme sacrifice, Alles, was du an Opfer tust für die tu vas Menschen, le recueillir. wirst du es Tu zurückbekommen. vas le recueillir. Du wirst es L'homme ernten. qui sème Der Mensch, der doit erntet, der récolter. muss Et ernten. on récolte ce qu'on a semé. Und man kann nur ernten, was man gesät hat. Mais demande à celui qui est à côté de toi, Also frage deine Nachbarn, qu'est-ce que tu es en train de semer? also was tust du gerade Qu'est-ce que sehen? tu es en train de semer dans cette Was église tust ici? du gerade sehen in dieser Kirche? Depuis janvier jusqu'à présent, Von Januar tes bis jetzt. offrandes ne sont pas encore arrivées à 20 euros. Non. Deine Opfergabe ist noch nicht bei 20 Euro angekommen. Tu es conscient toi-même. Du weißt selber. Depuis janvier Seit jusqu'à Januar présent, bis heute tes offrandes 2 n'ont pas Opfergaben. totalisé 20 euros. Und es hat noch nicht mal 20 Euro Je dis que je zusammengemacht. sers le Seigneur. Und du sagst, du dienst dem Herrn. Alléluia. Mais celui qui sert le Seigneur, Aber der dem Herrn il dient, doit le servir de tout son cœur. der muss dem Herrn dienen mit vollem Herzen. Ne fais pas des choses par sentiment, Tu nicht einfach irgendwas aus Gefühl, mais aus fais des choses Emotionen. par l'Esprit de Dieu. Tu etwas durch den Geist Gottes. Quand l'Esprit de Dieu te touche, Wenn der Geist Gottes dich berührt, c'est pour t'amener dans une dimension que les autres ne peuvent pas comprendre. damit er dich in eine Dimension bringen kann, da was die Menschen nicht verstehen. Mais aujourd'hui, beaucoup de gens font des choses parce qu'il a vu quelqu'un faire ça Aber viele Menschen tun gewisse Dinge, weil sie es bei den anderen gesehen haben. et lui aussi veut faire ça. Und deswegen möchte es exakt auch so Ne tun. copie jamais quelqu'un. Aber kopiere nie jemanden. Tu es unique. Du bist Et einzigartig. ce que Dieu va faire pour toi Und das, was der Herr für dich persönlich sera tun aussi unique pour toi. wird auch nur einzigartig für dich sein. Ce que tu vas récolter Das, was du ernten wirst, sera en rapport à ce que tu vas semer. wird das widerspiegeln, was du gesehen hast. Celui qui sème peu Das, was ein va bisschen récolter sät, peu. wird auch nur ein bisschen ernten. Celui qui sème beaucoup Jemand, der viel va sät, récolter aussi beaucoup. wird auch viel ernten. Alors n'envie pas l'autre qui est en train de semer beaucoup. Also schau nicht deinen Nachbarn, der in der Lage ist, gerade viel zu sehen. Yo la sakadini. Was zeigst Yo du? kasika yo. Denkst du, es bist nur du? Na yebi nzambe wana. Ich weiß diesen Je connais ce Dieu-là. Ich kenne diesen Gott. Papa lui tu dois apprendre aussi les lingala toi. Papa, lui, du musst Lingala. Alléluia. Il faut que tu apprennes aussi les lingala. Du musst auch Lingala Moi j'ai verstehen. appris les djekoumé. Moi j'ai appris les djekoumé. Ich habe Chekume verstanden. Alléluia. Ja, Amen. Oh. Moi je suis avec les Togolais, les Kotokoli, Kotokoli, Togolesen, les djekoumé. Chekume. Alléluia. Oh. Nous sommes une église internationale. Wir sind eine internationale Vous Kirche. voulez que nous apprenions votre langue. Aber ihr wollt nur, dass wir Mais eure vous ne voulez Sprache pas verstehen. apprendre notre Aber langue. ihr wollt nicht unsere Sprache. Alléluia. Amen. Quand l'Esprit de Dieu est là, Wenn der Geist Gottes da il ist, nous amènera dans une même dimension. dann wird er uns auf eine Ebene bringen können. Parce que c'est l'Esprit de Dieu qui révèle l'homme. Denn der Geist Gottes erweckt die Menschen. Mais une chose qui est importante que nous devons savoir. Aber die wichtige Sache, die wir verstehen müssen, Dans cette saison nouvelle que Dieu veut nous amener, ist in der neuen Saison, da wo der Herr uns bringen möchte, nous devons reconnaître comment nous devons savoir cette nouvelle saison. dass wir müssen verstehen und erkennen, was ist diese neue Saison. Comment reconnaître cette nouvelle saison? Wie können wir das erkennen, dass es eine neue Saison ist? La nouvelle saison est là. Die neue Saison ist da. Mais ça peut te passer comme ça. Aber es kann einfach nur an dir vorbeigehen. Comment tu peux le reconnaître? Wie kannst du es erkennen? La première des choses, Die erste Sache, la Bible dit die ceci, Bibel sagt, Dieu amènera des nouvelles personnes à tes côtés. der Herr wird die neuen Menschen zu dir bringen. Il y aura des nouvelles rencontres dans ta vie. Es werden neue Begegnungen sein in deinem Leben. Okokutana batona ni okutana bagoti. Du wirst mit Menschen treffen, die du noch nie gesehen hast. Parce que l'homme, Dieu agit au travers de l'homme. Weil der Herr agiert durch andere Menschen. Dieu opère au travers des hommes. Der Herr agiert durch andere Menschen. Und La durch personne andere que tu Menschen.
négliges aujourd'hui, Die Menschen, den du heute vernachlässigst, peut-être demain, ça sera un canal pour ton élévation. ist vielleicht der Einfluss, damit du erheben werden kannst. C'est pourquoi ne néglige jamais la personne qui est à côté de toi. Deswegen vernachlässige niemanden, der an C'est deiner une Seite ist. porte pour ta bénédiction. Es ist eine Türe für deine Segnung. Alléluia. Oh, lui, il est venu récemment, il n'a même pas les papiers. Er hat noch nicht mal Papiere, er ist neu Surtout ici en Allemagne, gekommen. le problème des papiers. Auch in Deutschland immer das Problem der Papiere. Heureusement que maintenant, tout le monde a des papiers. Ich bin froh, dass heute mittlerweile alle Mais Papiere avant- haben. Aber vorher, früher, es war sehr hart. Celui-là, Der celui-là. da, die. C'est comme si ce sont des petits dieux. Als wenn das Déjà irgendwie qui avaient kleine des Götter, papiers. die Papiere Mais haben. aujourd'hui, tous nous avons des papiers. Aber heute werden wir alle Papiere Le bekommen. papier est minimisé. Heute sind Papiere wirklich minimisiert Alléluia. worden. On voit maintenant la grâce de Dieu sur toi. Heute werden wir die Gnade Gottes On ne über voit pas dich les sehen. papiers, mais on voit la grâce de Dieu. Man sieht keine Que Papiere, tu sondern aies die les Gnade papiers ou non, Gottes. on a déjà une grâce de Dieu. Mit oder ohne Papiere, du hast die Gnade Gottes. Alléluia. Amen. Et pour reconnaître cette saison, Um diese neue Saison erkennen zu können, tu verras que Dieu va amener des gens nouvelles vers toi. wird der Herr die neuen Menschen zu dir bringen. Des nouvelles connexions. Die neue Des Verbundenheit. nouvelles personnes que tu n'as pas songé. Die Menschen, von denen du nicht geträumt hattest. Ce sont eux qui viendront pour ouvrir Diese les portes Menschen werden de ta kommen, um bénédiction. deine Türen zu öffnen für deine Segnung. Alors si tu commences maintenant à négliger les Also personnes, wenn du anfängst, diese Menschen zu vernachlässigen. c'est comme ma présence en Céline, c'est une bénédiction pour toi. Auch meine Präsenz hier Ma ist présence en eine Céline, Segnung. c'est une bénédiction pour toi. Meine Präsenz hier ist eine Segnung für Si dich. tu me considères en tant que serviteur, Wenn du mich annimmst und anerkennst als Dieu aussi Diener te Gottes, bénira en tant que serviteur. wird dich dienen und Mais si tu me dich, considères comme étant un frère, un papa qui wenn vient du du mich erkennst Dieu wie aussi ein va te Vater, bénir d'une manière ou d'autre. und er wird dich auch auf eine andere Art und Weise segnen. Alléluia. Considère celui qui est à côté de toi. Vernachlässige deine Au Nachbarn travers de nicht. cette personne, Denn durch diese Person Dieu va ouvrir des portes pour toi. wird der Herr Türen öffnen in deinem Leben. Deuxième chose, Die zweite Sache. comment nous devons reconnaître comment nous devons reconnaître la saison nouvelle qui est vis-à-vis de nous. Wie können wir die neue Saison erkennen? In Dieu der wir te uns befinden? changera de lieu. Er wird dein Umfeld verändern. Dieu te changera de lieu. Er wird dein Umfeld verändern. Bato mingi balinga bomameniki te. Viele Leute wollen nicht aus München raus. Viens na biso. Unsere Stadt. Mais Dieu va te changer toi. Aber der Herr wird dich verändern. Alléluia. Amen. Ne croyez pas que c'est à béni à Munich que tu seras béni. Glaub nicht nur, dass du nur in München gesegnet Il y a un werden lieu préparé pour toi kannst. spirituellement. Es gibt auch ein Umfeld, was gesegnet worden ist für dich. Vous savez, quand vous lisez l'histoire de Ruth et de Orpa, Wenn ihr die Geschichte von Orpa und Ruth lest, dans l'histoire de Ruth et de Naomi, Orpa, in der Geschichte von Ruth und Naomi und la Orpa, Bible dit die ceci, Bibel sagt, Ruth avait décidé Ruth hat sich dazu entschieden, de changer la vie, das Leben zu de quitter verändern, sa patrie ihr Umfeld zu verlassen, pour aller dans une autre patrie, um in einen neuen Umfeld là où il hineinzugehen, ne connaissait pas, wo sie die Menschen là nicht où il ne kennen, savait pas. das, was sie überhaupt nicht kennen. Alléluia. Amen. Donc Dieu pour t'élever, Also auch um Gott, dass er dich erheben kann. il peut te changer d'endroit. Er kann dein Umfeld verändern. Il peut te changer de direction. Er kann die Richtung ändern. Il peut te changer des initiatives. Er kann die Initiative in dir auch Ce que tu verändern. penses, ce n'est pas ce que Dieu pense pour toi. Das, was du denkst, ist nicht das, was Gott über dich Ce que tu denkt. vois, ce n'est pas ce que Dieu voit pour toi. Das, was du siehst, ist nicht das, was Gott für dich Il sieht. y a des gens qui sont venus en Allemagne. Es gibt Menschen, die nach C'est parce München qu'ils ont gekommen appris sind, qu'en Allemagne, on donne beaucoup d'argent. weil die Leute denken, dass in Deutschland viel Geld zu geben Mais ist. sa place n'est pas en Allemagne. Aber dein Platz ist vielleicht nicht in Deutschland. Mais si vous écoutez Dieu, Aber wenn ihr Gott Dieu zuhört, te dira, Gott wird dir sagen, sors, geh nach draußen, sors. verlass Parce que dieses ta Land, place n'est pas ici. denn dein Platz ist nicht hier. Ne voyez pas celui qui est à côté de toi. Schau nicht deine Nachbarn an. N'ayez pas honte. Hab keine Scham. N'ayez pas honte de décider. Hab keine Scham, dich dazu zu Dans entscheiden. la vie, il faut savoir décider. In deinem Leben musst du Entscheidungen treffen. Quand tu décides bien, Wenn du gute Entscheidungen tu triffst, seras béni. wirst du gesegnet Quand tu sein. décides mal, Wenn du die schlechte tu seras entscheidest, aussi béni d'une manière négative. wirst du auch gesegnet werden, aber auf einer negativen Art und Parce que Weise. nous avons deux bénédictions différentes. Denn wir haben zwei unterschiedliche Segnungen. L'échec, c'est une bénédiction. Zu fallen ist auch eine Segnung, Mais c'est négatif. aber es ist negativ. Alléluia. Amen. Mais les gens disent que moi, je ne peux pas échouer. Aber andere sagen, ich kann niemals fallen. Mais comment tu ne peux pas échouer si tu veux réussir? Aber wie kannst du nicht fallen wollen, ohne Pour réussir, tu dois erfolgreich zu échouer. sein? Wenn du erfolgreich sein willst, musst du fallen. Parce que ce sont des choses opposées. Das sind zwei Unterschiede. Dieu a créé le monde dans la loi de dualité. Il y a le mal et le bien.
Gott hat die Welt erschaffen, es gibt das Gute und das Schlechte. Vouloir ou pas, Wissen oder wollen tu es oder appelé nicht, à échouer aussi. du bist auch berufen worden, um zu fallen. C'est un moyen aussi Dieu qui utilise pour que tu puisses changer de bénédiction. Damit der Herr dich nutzen kann, damit du die Segnungen empfangen kannst. Alléluia. Amen. Dieu te changera de direction. Der Herr wird deine Richtung verändern. Ruth avait accepté de changer de direction. Ruth hat sich dazu entschieden, die Richtung zu Et ändern. aujourd'hui, on parle de Ruth, Heute spricht man über Ruth une Moabite. und über diese Moabitanerin. Aujourd'hui, on parle de lui, d'elle. Heute spricht man über sie. Mais sa cousine Orpa, Aber ihre Cousine Orpa, qui a accepté de rester. die sich dazu entschieden hat zu bleiben, La Bible aujourd'hui ne parle pas de lui. die Bibel spricht heute nicht mehr über sie. Alors si tu veux que Dieu opère dans ta vie, Also wenn du willst, dass Gott in deinem Leben agiert, tu dois décider musst du dich dafür entscheiden, d'écouter ce que Dieu te dit de faire. und auf das zu hören, was Gott dir sagt zu tun. Ne fais pas des choses par sentiment. Tu nicht gewisse Dinge aus Emotionen, aus On n'est pas Gefühlen. ici pour plaire aux gens, Wir sind nicht hier, um den Leuten zu mais gefallen. on est ici pour plaire à Dieu. Wir sind hier, um Gott zu Alléluia. gefallen. Si tu commences à plaire à Dieu, Wenn du anfängst, Gott zu gefallen, Dieu va t'utiliser wird Gott dich nutzen, pour que tu puisses pour que tu changes de niveau. damit du dein Niveau verändern kannst. Deuxième chose, Die zweite Sache. tu seras séparé de gens que toi-même tu ne veux pas te séparer, mais Dieu va te séparer d'eux. Gott wird dich von gewissen Menschen trennen, von denen du es schwer hast, dich zu trennen. La séparation Die n'est Trennung pas mauvaise, ist nicht schlecht, Geliebte. mais c'est la division qui est mauvaise. Aber die Trennung von den Menschen ist Il schlecht. y a une différence entre séparation et division. Es ist ein Unterschied zwischen einer Trennung On und se Trennung. sépare avec des gens, Man kann sich von einem Menschen mais trennen, on reste en bon terme, aber man bleibt gut on miteinander. reste en bon sentiment, Man ist cool mais miteinander, chacun de nous fait sa part. aber jeder macht sein eigenes Mais Leben. quand on est divisé, Und wenn wir wirklich ça c'est geschieden la haine werden, qui est en nous. dann ist der Hass in uns. Alléluia. Amen. C'est pourquoi vous verrez que l'autre est Abraham. Deswegen ist der andere La Abraham. Bible dit ceci, Die Bibel sagt, Dieu les a obligés der Herr hat sie de se gezwungen, séparer. sich zu scheiden. Et Abraham a vu, Und Abraham hat es non c'est gesehen. réel, Es ist wirklich c'est mon reell. neveu, Das ist mein mais je Neffe. dois me séparer avec lui. Aber ich muss mich von ihm trennen. Sinon on aura des confusions dans nos entreprises. Deswegen werden wird es Sachen geben in unserem Unternehmen, was. Mais yo kangamane lokola tsonzo, Aber du hängst dich an diesen Menschen wie, ich weiß nicht was. yo linga ye koleka nzambe. Du liebst diese Person mehr als Gott. C'est ça ma bête, ce n'est pas mauvais d'aimer quelqu'un. Es ist nicht schlecht, jemanden zu lieben. Mais Dieu peut te demander de te séparer avec quelqu'un que tu es en bon terme. Aber Gott wird dich auch dazu sagen, trenne dich von jemandem, den du sehr liebst. C'est pour ton bien. Das ist für dein Gutes. Alléluia. Amen. Mais il ne faut pas se diviser. Aber ihr sollt euch nicht scheiden negativ. La séparation est biblique. Die Trennung ist biblisch. Alors donc, troisième chose que je disais, Also die dritte Sache, die ich gesagt Dieu habe. va permettre que tu puisses te séparer avec des gens qui sont à côté de toi. Gott wird es zulassen, dass du dich von Menschen trennst, die neben dir sind. Tu vas t'étonner, mais pourquoi c'est arrivé? Du wirst dich die Frage stellen, warum ist es passiert? C'est arrivé, c'est parce que Dieu fait quelque chose de nouveau. Weil es ist passiert, weil Gott etwas Neues mit dir beginnen La möchte. nouvelle saison Die veut, neue Saison. veut que tu sois accompagné de nouvelles aussi figures. Ist, dass du auch mit neuen Menschen beginnst. Toi, attends, ça a 20 ans. Wir haben mit ihm Yé 20 Penzana Jahre, Ngai, er und Singana ich. Mukaba. Wir werden uns bis Là, je zum ne Tod. parle pas de mariage. Ich rede nicht von der Je parle Hochzeit. des amitiés. Ich rede von Je parle Freundschaft. des relations. Ich rede von Beziehungen. Il y a des relations que tu dois rompre. Es gibt Beziehungen, die du trennen musst. Une personne qui t'appelle pas une année Ein Mensch, der dich dans einmal ton nicht numéro de anruft, téléphone, il n'a même pas appelé. er hat noch nicht mal angerufen. Quelle est l'importance que tu puisses garder son numéro? Was ist der Grund, warum deine Nummer 2 hast auf ans, deinem Telefon? son 2 numéro est Jahre. dans ton téléphone. Die Nummer ist in deinem Mais Handy. il ne t'appelle pas. Aber diese Person Vous n'avez ruft pas dich de nie an. communication. Ihr habt keine Kommunikation Mais tu veux miteinander. seulement un share, la liste Aber du wirst de immer eine contacts. lange Liste haben von Kontakten. Un share c'est portugais, non? Un share, moi je dis un share, c'est portugais. Quand on dit ça. Alléluia. Amen. Tu veux seulement remplir Du möchtest immer nur eine lange beaucoup de Liste langues, haben. maman. Je m'excuse, hein? Aucun de bon, aucun de bon. Wenn du dahin gehst, dorthin gehst, viele Alléluia. Sprachen, C'est la bénédiction. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? können wir den Herrn für den Herrn klatschen. Connaître beaucoup de langues, c'est une bénédiction. Viele Sprachen zu sprechen und zu können, ist eine Segnung Gottes. Si moi je suis sorti d'ici, Wenn ich hierher ausgegangen bin, c'est aus parce que j'ai Deutschland, écouté Dieu. ist, weil ich Gott zugehört J'ai habe. écouté Dieu. Ich habe Gott Ce n'est pas par zugehört. sentiment. Es ist nicht aus Gefühl. Et entre parenthèses, je suis bien.
Und ich bin auch gut. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Olingo lingati. Auch wenn du willst oder nicht. Alléluia. Amen. C'est ton problème. Das ist dein Problem. Tu dois sortir. Du musst raus. Et il y a des gens aussi qui se préparent de sortir ici. Und es gibt Leute, die sich vorbereiten, um auch zu gehen. Même pas aller en Afrique. Nicht nur um Mais vielleicht nach sortir. Afrika oder einfach raus. Parce que c'est un temps nouveau qui arrive. Weil eine neue Zeit mit dir beginnt. Quand le temps nouveau arrive dans ta vie, Wenn eine neue Zeit mit dir beginnt, ça t'amène une rébellion. das wird etwas in dir entfachen. Tu dois te rebeller. Du musst Trop, rebellieren. c'est trop. Du musst sagen, zu viel Alléluia. ist zu viel. Tu ne peux pas rester comme ça. Du kannst nicht so bleiben, wie du warst. Alléluia. Amen. Quatrième chose, Die vierte Sache. Dieu te donnera de nouvelles directions, Der Herr wird dir eine neue Richtung geben. de nouvelles orientations, Eine neue Richtung. de nouvelles initiatives, Neue Initiativen. de nouvelles pensées. Neue Gedanken. Parce que plus loin dans Ésaïe 43, le verset 18, In Jesaja Kapitel 43, la Vers Bible nous a dit 18 ceci, sagt uns die ne Bibel, pensez plus aux événements passés. denk nicht an das, was vergangen ist. C'est-à-dire que ta pensée doit être renouvelée. Auch deine Gedanken müssen erneuert werden. Tu ne peux pas penser en 2004 de la manière dont tu pensais en 2002 ou 2003. Du kannst nicht 2024 genauso denken, wie du vielleicht im Jahre 2012, 13 gedacht hast. Chaque année, Jedes Jahr. tu dois renouveler ton état d'esprit. Du musst deinen Geist erneuern, deine Gedanken erneuern. Tu dois renouveler ton état d'esprit. Du musst deinen Geist erneuern. Ta sens de raisonner. Die Art und Weise zu denken muss Ta sich sens de verändern. voir les choses. Die Art und Weise, die anderen Sachen zu sehen. Parce muss sich que verändern. l'âge aussi augmente. Weil auch dein Alter steigt. Tu ne peux pas commencer à penser quand tu avais 20 ans, maintenant tu as maintenant 45 ans. Du kannst nicht so Art und Weise denken, wie du mit 20 warst und mit heute 34 oder Parce que 30. tu ne veux pas grandir, Du wirst nicht tu erwachsen es toujours werden. Du jeune. bist immer noch Alors jung. quand on voit ton âge, Und wenn man aber dein tu es Alter déjà sieht, dans les 70. du bist schon bei 70. Alléluia. Amen. On te voit comme un bébé. Man schaut dich an wie ein Baby. Tu cours derrière seulement les petites filles là. Du rennst immer den kleinen Mädels Il faut hinterher. changer. Du musst dich Il verändern. faut changer. Du musst dich verändern. Dieu te donnera de nouvelles directions, Gott wird dir eine neue Richtung geben, de nouvelles idées, eine neue Idee, de nouvelles initiatives, eine neue Initiative, de nouvelles pensées eine neue Gedanken, pour que tu puisses bien vivre la saison nouvelle que Dieu a préparée pour toi. damit du wirklich sehr gut diese Neuanfang erleben kannst, das Gott dir gegeben hat. Cinquième chose, Der fünfte Punkt. Dieu va te séparer de ta zone de confort. Der Herr wird dich von deiner Komfortzone trennen. Il y a des gens Es qui gibt sont là, Menschen, die da sind, ils se réjouissent de la manière dont ils sont, die erfreuen sich in der Art und Weise, wo sie sich befinden, parce qu'ils mangent bien, weil sie gut essen, ils ont des voitures, weil sie ein Auto ils ont haben, de belles maisons. weil sie ein schönes Haus Mais il y haben. aura un moment Aber es wird einen Moment où geben, Dieu wo Gott va te faire sortir de ce côté-là, auch dich aus dieser Komfortzone rausbringen pour que wird, tu puisses être brisé damit du gebrochen werden et kannst, comprendre damit du verstehen que ça kannst, c'est la saison de Dieu. dass es die Saison Gottes ist. Mais malgré cela, Aber auch wenn, tu auras toujours la joie de glorifier l'Éternel. wirst du trotzdem diese Freude haben, den Herrn zu loben Tu und auras zu toujours la preisen. joie de louer Du l'Éternel. wirst immer diese Freude haben, den Herrn Même si tu es dans la disette, auch wenn du vielleicht dich irgendwo même si tu es dans des befindest, problèmes, auch wenn du dich in quand la Problemen nouvelle befindest, saison est en toi, wenn die neue Saison in dir tu ist, vas oublier le malheur. wirst du das Schlechte vergessen, Tu vas adorer le du Seigneur. wirst den Herrn Tu vas anbeten, glorifier le Seigneur. du wirst ihn loben, Parce que ton esprit weil dein Geist est lié avec l'Esprit de Dieu. ist verbunden mit dem Geist Gottes. Et tu connais ce que Dieu te réserve dans les jours à venir. Und du wirst dann wissen, was der Herr für dich vorbereitet hat in der Zukunft. Nous regrettons nos vies Wir bereuen unser Leben, parce que nous ne savons pas le futur. weil wir unsere Zukunft nicht Mais sehen. quand quelqu'un sait le futur, Aber wenn jemand die Zukunft sieht, comment il sera? wie er sein wird, Même si aujourd'hui il souffre, auch wenn er heute leidet, il ne va pas se lasser de glorifier le er Seigneur. wird nicht aufhören, den Herrn zu Il ne va loben pas und zu abandonner le preisen. chemin de l'église. Er wird nicht aufhören, in die Kirche zu gehen, Parce qu'il sait que weil er c'est la weiß, bénédiction de l'Éternel qui enrichit. dass die Segnung Gottes gerade agiert im Elle ne le Leben. fait suivre d'aucun chagrin. Und ich werde mich über nichts anderes erfreuen können. Quand Dieu bénit, Wenn der Herr il n'y a segnet, pas de souffrance. dann gibt es auch keinen Zweifel. Mais nous avons raté la bénédiction de Dieu. Aber wir haben die Segnung Gottes verpasst, C'est parce que nous n'avons pas compris comment Dieu opère dans notre vie. weil wir nicht verstanden haben, wie der Herr in unserem Leben agiert. Et une chose qui est importante que j'aimerais souligner, Und eine Sache, die wichtig ist, il y a des signes es gibt Zeichen,
Il y a des signes pour une nouvelle saison. Es gibt Zeichen für ein neues Parce que Jahr. quand Dieu dit que je ferai le chemin dans le désert, Wenn der Herr sagt, dass ich ein Fluss bauen werde in der Wüste, c'est déjà un signe das ist sogar schon ein pour une Zeichen nouvelle saison. für eine neue Saison. Mais pour notre vie, Aber für unser Leben, le premier signe, das erste Zeichen, tu verras que tu seras dans la paix du cœur. du wirst Frieden in deinem Herzen haben. Quand la nouvelle saison arrive dans ta vie, Wenn die neue Saison beginnt in deinem tu Leben, auras la paix du cœur. wirst du Frieden in deinem Herzen Même haben. si tu n'as rien, Auch wenn du nichts hast. même si tu as perdu toutes Auch choses, wenn du alles verloren hast. mais tu auras la paix du Aber cœur. du wirst Frieden Parce in que deinem tu sais Herzen haben, weil que du le weißt, temps auquel je suis en train de traverser, dass in der Zeit, die ich gerade c'est durchführe, le temps de Dieu. das ist die Zeit Gottes. Et Dieu est capable de changer mon temps dans un clin d'œil. Und der Herr kann meine Situation verändern in einem Tag. Dieu est capable de changer notre vie en un clin d'œil. Er kann in einem Wimpernschlag Que personne ne te minimise. keiner soll dich runtermachen Que können. personne ne te décourage. Keiner soll dich irgendwie Ce que tu es entmutigen. aujourd'hui, Das, was du heute ça bist, sera un témoignage demain pour les autres. wird ein Zeugnis sein für die morgen. Les gens te voient Die aujourd'hui, Menschen sehen dich mais heute demain, an, aber tu morgen seras un témoignage vivant. wirst du ein lebendiges Mais Zeugnis à sein. condition que tu puisses vivre dans la parole de Dieu. Aber die Kondition ist, dass du im Wort Gottes lebst. Que tu puisses marcher dans la parole de Dieu. Dass du im Wort Gottes läufst. Parce que la parole de Dieu, Denn das Wort c'est le Gottes chemin, ist der Weg, la vie die Wahrheit et la vérité. und der Weg. Celui qui marche dans ce chemin, Jemand, der den Weg läuft, il n'aura pas honte. der wird nicht, der Il wird ne sera keine jamais Schmerzen déçu. schämen. Er wird nie jemals enttäuscht Même werden. s'il y aura des insatisfactions dans ta vie, Auch wenn es etwas gibt, was dich insatisfaction, c'est-à-dire que le manque, s'il y aura des manques dans ta vie. ja, wenn dir etwas fehlen wird, Dankeschön. Voilà. Donc, s'il y aura des manques dans ta vie, Wenn dir etwas fehlen wird in deinem Leben, dis-toi que c'est Dieu qui veut. dann sagst du, das ist der Wille Gottes. Parce que tu ne vis pas selon la volonté de l'homme, mais selon la volonté de Denn du Dieu. lebst nicht aufgrund des Willens der Menschen, sondern Willen Gottes. Ce que tu es, Das, was du c'est bist, pour la gloire de Dieu. ist für die Herrlichkeit Alléluia. Amen. Ce que tu es, Das, was du c'est pour bist, la gloire de Dieu. ist für die Herrlichkeit Gottes. C'est pourquoi Jésus disait, Deswegen sagt Gott, quand Lazare est mort, da wo Lazarus on gestorben est venu ist, la prendre. man hat ihn genommen. Oh, mais ton ami est mort. Dein Freund ist tot. Il a dit, ne vous en faites pas. Er hat gesagt, macht euch keine Je Sorgen. viendrai. Ich komme. Il est venu dans le dernier minute. Er ist am letzten Punkt gekommen, letzter Zeitpunkt. Marie et Marthe ont commencé à pleurer. Maria und Martha hat Toi angefangen qui zu venais weinen. manger de semoule ici, Du hast hier Fufu gegessen bei uns. et tu aimais toujours des grands plats là, des Und gros plats. du machtest immer nur die großen Teller. Maintenant ton ami est mort. Heute ist dein Bruder Tu tot viens en retard. und du kommst zu spät. Jésus les a dit, Und der Herr Gott hat Ne zu vous en ihnen faites gesagt, pas. macht euch keine c'est pour la Sorgen. gloire de Dieu. Es ist für die C'est Herrlichkeit pour la Gottes. gloire de Dieu. Für die Parce que Herrlichkeit je sais que Gottes. Lazare ressuscitera. Weil ich weiß, dass Lazarus wieder auferstehen wird. Ta vie, Dein Weg, c'est dein comme la vie de Lazare. Leben ist wie das Leben Les gens te Lazarus. voient comme tu es mort. Leute sehen, dass Tu du es lebst, als wenn du fini. gestorben bist. Tu n'as rien. Du hast nichts. Mais pour Dieu, Aber für Gott il y a encore de da l'espoir. ist immer Il noch y a encore de etwas. l'espoir. Da ist immer noch etwas. Alléluia. Amen. La Bible dit, Die Bibel sagt, un chien vivant ein lebender est Hund plus qu'un lion mort. ist mehr wert als ein Mais toter du Löwe. vivant des lions, Aber im Löwen le chien n'a pas de valeur en face des lions. hat der Hund keinen Wert vor dem Vous Löwen. m'avez compris? Habt ihr verstanden, was Un ich chien gesagt habe? vivant Ein lebender est Hund plus qu'un lion mort. ist mehr wert als ein Mais toter quand le Löwe. lion est Aber, encore vivant, aber wenn der Löwe noch le lebt, chien n'a pas de valeur. hat der Hund keinen Wert vor ihm. Ne te déconsidérez pas. Also zweifle nicht an dir. Quand les gens disent que il est fini, Wenn die anderen sagen, oh, der pour ist lui il n'y a nichts, pas d'espoir. für ihn gibt es keine Hoffnung Mais Dieu mehr. dit, Aber Gott il y a sagt, encore de l'espoir da ist noch pour ceux qui Hoffnung vivent encore. für die, die noch Pour leben. ceux qui vivent encore, Für die, die noch il y a de leben, l'espoir. gibt es Hoffnung. Alléluia. Amen. Beaucoup de gens ont parlé sur toi. Viele Leute haben über dich gesprochen. Beaucoup de gens ont formé des groupes pour toi. Viele haben eine Gruppe geschlossen. Ils ont dit, Und ah, sie haben gesagt, c'est passé. dieses Mal, Oh, c'est fini. es ist zu Ende. Mais ils étaient surpris. Aber die wurden Ils étaient überrascht. surpris. Sie wurden Parce que überrascht. celui qui est avec Dieu, Weil der mit celui Gott qui est avec ist, Dieu, der mit Gott c'est ist, quelqu'un qui opère des miracles. ist der Wunder vollbringen wird. Acclamez le Seigneur. Klatsche für den Herrn. Bien-aimé, il y aura des obstacles qui viendront dans ta vie. Es gibt Steine, die in deinem Leben sein werden. Il y aura des attaques qui viendront dans ta vie. Es werden Attacken geben in Pendant deinem cette Leben. nouvelle saison, In der neuen Saison, quand Dieu opère dans la nouvelle saison à quelqu'un, wenn der
neuen Saison il y a des attaques, wird es Attacken geben. il y a des problèmes qui arrivent. Es wird Probleme Tu geben. te poses des questions. Du wirst dich Fragen Seigneur, stellen. pourquoi ça? Gott, warum Pourquoi das ça? Ganze? Warum das Ne Ganze? te pose pas de questions. Stell dir nicht die Frage. Sache que tu es dans la saison de Dieu. Wisse einfach, dass du in der Saison Sache que tu es dans la saison de Dieu. Wisse, dass du dich in der Saison Gottes dich Si tu befindest. comprends la saison de Dieu, Wenn du die Saison Gottes verstehst, tu ne vas pas t'inquiéter. wirst du keine Angst mehr haben oder Parce que Zweifel tu sais haben. qu'à tout moment, Weil du weißt, zu jeder Dieu peut Zeit changer ta kann situation. Gott deine Situation Les verändern. autres peuvent Die dire, anderen können les vielleicht gens sagen, peuvent die parler. Leute können vielleicht sprechen D'ailleurs, darüber. Und die Leute werden so oder Comme si so tu as fait sprechen. le Die bâtir. werden auch nie Si tu aufhören zu ne sprechen. pas, Bis bah, du tu vas stirbst, regarder un peu naïo. werden die Leute über dich sprechen. Mais toi, Aber du, regarde la croix. schau das Kreuz Regarde an. la croix. Schau das Kreuz an. Celui qui est mort pour toi Der, der am Kreuz est plus que celui qui parle de toi. ist viel mehr Celui qui parle de toi Der über dich n'est pas spricht. plus que celui qui est mort pour toi. Mais celui qui est mort pour toi, il a dit ceci. Tout est accompli. Tout est accompli.